Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününi bizler içün hayırlı olmasını nasip eylesin. Yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Daa ezanğa bir qaç daqqa bar eken, mevzumıznen alâqalı bir qaç mesele añlatmağa ister edim men. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbeniñ mevzusı Dünya evimiz bizge emanet mevzusıdır. Belli ki, er birimiz belli bir mekânda yaşaymız. Bu mekân da yer küresinde yer ala. Yani bir seyyaremiz bar, planetamız bar. Bu planetada biz yaşaymız. Allahu Teala bizlerge bu yurtnı berdi. İnsan yaşayışına tam kelişken bir yer. Çünki yaqın arada başqa planetalarnı, seyyarelerni baqıp çıqsañız, olarnıñ iç birisi insannıñ yaşayışına kelişmey. Allahu Teala bir nimet olaraq bizge yaşayışımızğa tam kelişken Bu yer küresini bizge nasip eyledi, yer seyyaresini nasip eyledi. Yüce Rabbimiz Rahman suresiniñ yedinci ayeti kerimesinde böyle buyurmaqta, Estaizu billah, Vess-semâe rafa'aha ve vada'al mizân. İç şübesiz Allah kökni yükseltti ve tam bir ölçüni, muvazenetni, balansnı tesis etti, qoydı, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Yani Allahu Teala bizler içün insanlar yaşaması içün tam bir balanslı olğan bir dünya yaratıp qolumızğa berdi. Mülk suresinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ellezî halaqa seb'a semâvâtin tibâqa. O Allah ki, yedi qat kökni yarattı. Mâ tara fî halqir-Rahmâni min tefâvut. Allahnıñ, yani Rahman olğan, merhametli olğan Allahnıñ yaratmasında iç bir uyğunsızlıq köralmazsıñ. Er şey balansınen, kerek olğanı kibi qanunlarğa köre yürümekte. Ferci'l basara hel tara min futur. Sen bir közüñni, yani nazarını, baqışını bir at, böyle bozuqlıq ya da qusur degen bir şey körersiñmi? dep soray Allahu Teala. Thumma rci'al basara kerrateyn. Soñra daa eki kere baq. Er tarafqa yahşı etip baq ve tüşün. Yenqalib ileykel basaru hasi'en ve huve hasir. Seniñ baqışıñ saña aciz ve perişan olaraq qaytar, çünki sen Allahnıñ yaratılışında iç bir bozuqlıq, iç bir noqsanlıq, yürümegen bir şey körip olalmazsıñ. Allahu Teala nasıl yaratqan olsa, öyle de devam etmekte. Yüce Rabbimiz bu dünyanı bizge, emrimizge berdi, yani insanğa berdi, mında yaşamaq içün. Bu Luqman suresinde bunıñ aqqında buyurıla. Yigirminci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle ayta bizge, Elem tarav, körmeysiñmi? Ennallaha sahhara lekum ma fis-semavati ve ma fil-ard. İç şübesiz Allah köklerde ve yerde olğan er şeyni emriñizge berdi, dey Allahu Teala Quranda. Yani bizge, insan oğluna emrimizge berildi, bizge boysundurıldı. Ve asbağa aleykum ni'amehu zahiratan ve batına. Ve Allahu Teala körünir-körünmez nimetlerniñ ihsan etti bizler içün. Körgenimiz, añlağanımız, añlamağanımız çoq şeyler bar ki, Allahu Teala bizge berdi ve er şey, qolumızda er, er şey Allahu Teala'da kelgen şeylerdir, elbet. Elbette biz aytamız, bu nimettir Allahtan. Nimet bizler içün degerli bir şey demek. Allahtan kele ve Allahtan kelgen er bir nimet bir emanettir. Yani Allahu Teala bizge berdi, ne isteseñiz yapıñız dep aytmay bizge. Doğru yolda qullanacaqsıñız dey. Ve oña köre bu dünya imtihan dünyasıdır. Yani Allah bere de bizge çoq şeyler, amma soracaq ondan, yahşı şey içün qullandıñmı, yaramay şey içün qullandıñmı? Ve er bir nimette olğanı kibi, bu yaşağanımız çevremiz, etrafımız, yer yüzü, planetamız, seyyaremiz, ondan da bizden Allahu Teala soracaq. Yani episi insanlar ne yaptılar bu Allah bergen nimetnen ve hususan er bir insan özü ne yapa edi bu planeta içün, Allahu Teala bergen şeylerinden ne yapa edi? Ve Allahu Teala elbette ki böylece de bizlerni de sınay. Tekâthür suresinde sekizinci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Thumma letus'alunna yevme izin anin naim. Soñra o künde, yani ahirette, er kes esabını bergende, nimetlerden soralacaqsıñız. Nimetlerden er kes soralacaq, er bir insan soralacaq dep buyurıla. Elbette, yer küresi, bizim planetamız, zemnoy şar, yaşayışımız içün kelişken yegâne bir yurt. Yani bir dane öyle bir yer bar ki, bizim yaşamaq mümkün insanlarğa, böyle başqa yerler yoqtır. Ona köre bu pek nimet, büyük bir nimet, bir cevher kibi, bir qıymetli taş kibi. Başqa öyle yerler yoqtır insan içün. Meselâ, aytalar, insanlarğa eñ böyle kelişken seyyare Mars deyler, Mars seyyaresi. Amma Marsqa insanlar ne qadar yapsalar yapsınlar, çoq şeyler ap ketseler, ilim faydalansalar, belki bu kosmosta olğan er şeyni qullansalar da, yer kibi yapalmazlar Marsnı. Marsta yaşamağa mümkün olacaq, insan tırışsa kelecekte, tehnologiyanıñ inkişafınen, amma Yer kibi bizge, insanğa kelişken ve dülber bir yer olalmaz iç bir vaqıt. Ve başqa planetalar da bunıñ içinden. Endi uzaq planetalarnı men aytmayım, endi Alla bile, o taraflarda neler bar. İnşallah, onı belki ilerideki yıllarda körünir, barmı böyle Yerge oşağan bir şey ya da yoq. İşte, Yerni, Yerge saip çıqmaq kerekmiz deymiz, amma Yerde insanlar yaşağanı içün, insanlarnıñ sayısı çoqlaşqanı içün ve hususan tüketicilik felsefesi insanlarnıñ içinde yerleşkeni içün, yani insan mümkün olğanı qadar ziyade şeylerni toplap, olarnı qullanmağa istey, eñ yahşısını istey, er şeyni çoq qullanmağa istey. Mına bu yerleşkeni içün, bilemiz, dünyada global olğan, yani bütün dünyada olğan ekologiya tarafından problemalar bar, bilemiz. Dünyanen alâqalı, yaşağanımız yernen alâqalı. Ve esas olğan eñ büyük problemalar qaysılar? Birinciden, etraf müitniñ pislenmesi, yani etraftaki er çöplükler çoqlaşıp kete, em qarada, em deñizde, em de ava kirlenip kete, bilemiz, künümizde. Ve insanğa ket-kete böyle daa da az yaşanacaq alğa kele. Bundan soñra Neft ve gaz kibi maddeler pek çoq çıqarıla yer tübünden, yaqıla, yoq etile. Böyle ondan başqa şeyler yapıla, olar da yoq olacaq yaqında deyler. Bundan soñra bularnıñ episiniñ qullanmasından kele ki, bütün dünya üzerinde ortalama araret gradus köterile ve parnikovıy effekt degen bir şey ola. Yani uglekislıy gaz toplana atmosferada, avada ve sıcaqlıq arta yer üstünde. Ve ona köre de fırtınalar çoqlaşa, işte, yaramay başqa tufanlar ola, felâketler ola ve saire. Buna köre de verimli topraqlar azala. Yani, endi men çernozemlarnı aytmayım, qara topraqnı aytmayım, bir şey saçıp olğanımız topraqlar yer üstünde azalıp kete. O, Qırımda belki o qadar şimdi körünmey, amma meselâ, Afrikada ve da sıcaq yerlerde pek körüne. Azala böyle topraqlar, bir şey saçıp östüreyim degen topraqlar. Ve bunen alâqalı olaraq, meselâ, insannıñ bu ekologiya areketlerinden çıqqan ekologiya problemlerinden birisi de ozon tabaqasınıñ İncelmesi. Onıñ içün ozon teşikler deyler ya da delikler deyler, atmosferada bar, eñ balabanı Antarktida üstünde tura ve oña köre de o incelgeni içün o ozon, yani kislorodnıñ, o üç formuladaki gaznıñ eksilmesi sebebinen dünyağa daa çoq radiatsiya kele. Radiatsiya kelgende ne ola? İnsan daa az yaşay, daa çoq hastalıqlarğa maruz qala. Balalar doğğanda daa çoq böyle zayıf ya da hasta balalar doğa. Bular episi insanlığın başında olğan, turğan endi büyük problemalar ve olarnı çezmek kerek. Alimler er daim bunı ayta. Ve insanlıq bu problemalarnı çıqarıp, asılında özüne zarar ketire. Yani insan öz qıyametini özü özü içün azırlay bile. Zaten Quran-ı Kerimde buyurıla, insan bir yaramaylıq yapsa, özü içün yapa. Kimge zararı toqunacaq? İnsanğa toqunacaq, bütün buları yapqanı içün. İşte, Yerni, yer küresini, planetamıznı, seyyaremizni abadanlaştırmaq içün, güzel alğa ketirmek içün, bu yaramay, zararlı şeylerni azlaştırmaq içün siyasiy İçtimaiy irade kerek, insanlarnıñ toplanması kerek, devlet büyükleriniñ buna bir şeyler, bir konferentsiya tüzenlep, bir şeyler yapıp, azaltmaq kerek bu vıbroslarnı ya da gazlarnıñ atmosferağa ketkenini ya da başqa yaramay böyle netice bergen şeylerni toqtatmaq kerek, elbet. Ve bularnıñ neticesini azlaştırmaq içün İslâmnı kütmek kerek. Eger er bir insan dinimizniñ esaslarını kütse, elbette bu zararlı şeyler, yani aytqanımız ekologiya böyle. tarafından olğan felâketler azalacaq ya da yoq olacaq. Yeter ki, musulmanlar ya da musulman olmağanlar, bütün insanlar dinimizge köre yaşamağa tırışsın. Şimdi, bilemiz, dinimizniñ eki esas temeli bar, bunen alâqalı olaraq. Endi ezan vaqtı keldi, ona köre qısqadan bunı aytayım men, inşallah. Birincisi, temizlik, ekincisi, israftan uzaq olmaq. Yani bir musulman mıtlaq ve mıtlaq temiz olmağa tırışır, üstü temiz olur, içi temiz olur, etrafı temiz olur ve yaşağan planetası, soqağı, şeeri temiz olur, eger temizlikke riayet etilse. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bütün dünya, yani insanlıq, insaniyet, eger riayet etip, Tırışsalar, temizlikke riayet etmege ve israftan uzaq olmağa, inşalla, Yüce Rabbimiz bizge bereket berer. Endi bütün dünya bunı yapar ya da yapmaz başqa bir mesele, amma musulmanlarnıñ buna riayet etmesi şarttır, inşalla. Bunıñ aqqında hutbemizde devam etermiz. Yüce Rabbimiz epimizden razı olsun, inşalla.